Ҫамрӑксен театрӗнче премьера, Тургеневӑн «Отцы и дети» романӗ тӑрӑх лартнӑ спектакль. Вӑл уйрӑмах ачасемшӗн кӑсӑк, шкул программине кӗртнӗ романа ӑнланма пулӑшӗ. Хальхинче иртнӗ ӗмӗрсенчи пулӑмсене паянхи куна куҫарма тӑрӑшнӑ. Мӗн патне килсе тухнӑ? Оксана Александрова тӗпчерӗ. Ҫамрӑксен театрӗнче кӑҫал юбилейлӑ сезон. Ҫавӑнпа репертуара нихҫанхинчен пуян тума тӑрӑшнӑ. Сцена ҫинче классика чылай. Вӗсенчен пӗри «Ашшӗсемпе ачисем» спектакль. Тургеневӑн «Отцы и дети» романӗ тӑрӑх театрӗн илемлӗх ертӳҫи Станислав Васильев пьеса ҫырнӑ. Ӗҫленӗ май ӑнланса илтӗм пӗр япалана. Ман шутпа кунта пирӗн ҫак аристократизм, интеллигенци пирки калаҫас пулсассӑн ҫав йӗркене Базаров кӑна тытса пырать. Вӑл улӑштармасть хӑйне никампа та. Вӑхӑт самани те ӑна улӑштармасть. Вӑл мӗнле пулнӑ ҫавӑн пекех. Вӑл ирӗклӗ, вӑл юратуна та ирӗклӗн. Мӗн вӑл юратнине пӗлсех асапланма хатӗр. Вӑл вилӗм мӗнне пӗлсех ҫав вилӗме кӗтсе илме пултарать. Вӑл чӑн-чӑн интеллигент пек туйӑнать ман шутпа, мӗншӗн тесессӗн вӑл ҫав ыйтусене ирӗккӗн хуравлама хӑрамасть. Станислав Васильев шучӗпе 100 ҫул каялла ҫырнӑ роман паянхи кун та ҫивӗчлӗхне ҫухатман. Ҫавӑнпа куракансене иртнӗ ӗмӗрсене тавӑрма тӑрӑшман та. Сценографи те, артистсен тумӗсем те паянхи куна ҫывӑх. Кам кирлӗ паян Раҫҫее? Раҫҫее паян ӗҫлекен халӑх кирлӗ, тет Евгений Базаров. Ҫак сӑмахсемпе тавлашма пулать-и вара? Кунта тепӗр япала вӑл Павел Петровичӗн те, вӑл сӑнарне илес пулсассӑн вӑл Павел Петрович ҫак аристократизм, интеллигенци формине, шайне, суйлӑшне тытса пыракан ҫын пек курӑнать. Ӑна Тургенев та ҫавӑн пекех ҫырса парать. Анчах та юлашкинчен ҫак Базаровпа тӗл пулнӑ хыҫҫӑн ун юлашки калаҫӑвӗ ҫав тери вирлӗ. Вӑл хӑйӗн тӑван пиччӗшӗпе пиччӗш пек калаҫать. Чи ҫывӑх ҫын пек калаҫать. Юлашкинчен вӑл ӑнланса илет, пирӗн тет аристократизм, формӑсем пирки калаҫмалла мар, пирӗн хамӑрӑн ӗҫе тумалла. Тен, ҫак ӗҫ пире савӑнӑҫ парӗ. Юрату ӗмӗртен ӗмӗре куҫакан хӑватлӑ туйӑм. Ӑна пула ҫӗр-ҫӗр ҫул каялла та паян та сӑвӑ-юрӑ ҫыраҫҫӗ. «Отцы и дети» романта та асамлӑ туйӑм вӑрттӑнлӑхне тӗпчеме тӑрӑшнӑ. Анна Сергеевна Одинцовӑна вылякан Ольга Мацуцинӑна акӑ хӑйӗн сӑнарӗн туйӑмӗ халӗ те канӑҫ памасть. Калӑпланӑ чухне йывӑр пулчӗ. Йывӑр пулчӗ мар, йывӑр пырать те хальлӗхе. Вӑл хӗрарӑм, хӑйне май хӗрарӑм питӗ Анна Сергеевна. Вӑл вылякан хӗрарӑм. Вӑл арҫынсене капла алпа ҫавӑрса илет те малтан каран каллех тӗксе ярать. Хӑй патне ытлашши илсе пымасть. Вӑл юратма хӑйне ирӗке ямасть. Мӗншӗн тесессӗн вӑл ҫав шая, юратакан шая хӑпарсассӑн вӑл хӑйне ҫӗннӗ тесе шухӑшлама пултарать. Театр ку романа ахальтен суйласа илмен. Вӑл паянхи кунпа тачӑ ҫыхӑнса тӑрать. Пурнӑҫра хамӑр вырӑна тупма пулӑшать теҫҫӗ. Юрату, хисеп, шанчӑклӑх малти вырӑнта пулмаллине палӑртать. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Николай Яковлев.